Ai, Ziza nog gesê ek moet die pot kyk, ek wonder waar Ziza nou. Ziza loop ook net so op en af. Nou moet ek nou die pot kyk. Ai, Ziza moet nie so op en af loop nie. Jessie, maar die is lekker stukke, jong. Ek soek die grootste stuk, Ziza moet die grootste stuk skep. Jee. Assie. Ja, dan hoef Ziza gewoon kyk. Die pot moet net so poep. Maar ek sien, nee, die water is nog te veel. As ek kyk waar kry ek vir Ziza. Laat hy lekker van my loop soek. Ek wil hom vanavond de ander ding mis. Ai, zie. Nee, wat moet ek hier? Jy wil nog aan sy grootste job, hè? Ons het nie destijds vlees geëet, hè? Nee, wat vanavond is hier lekker. Kijk maar of ek julle wat so hongerig. Nee, wat? Nee, wat moet ek hier? Die zijn nou ook jakkers. Ek eet vanavond lekker vlees. Julle was so lekker. Jo. Waar is die pot nou? Hy is net die brood wat die is. Hoe gaan ek nou vir Ziza kom sê? Ai. Wat is dat nou, Boeta? Jy nou my huis wil dry? Ziza, die pot is nou weg, maar wie het... Die vleespot! Die het weggekom, Ziza. Ai. Wat? Waar is die vleespot hier? Ja. Ek toe waar toe gaan jy? Ek was so mooi gesê, net vir my die pot dop. Ek is nou terug, waar toe was jy? Ek het vir Ziza goed geloop kyk. Boeta, ek soek my vleespot. Hoe nou gemaakt? Iemand heeft mijn vleespot gesteerd. Ik zoek mijn vlees. Nee, maar zou ik me kan niet uitzien. Ik zoek mijn vleespot.